sabi ng Ria. Tapos sabi niya, fish. Natusok mo pa niya, natusok. Jaden. Papa! Papa! Can you say Papa? Baby Jaden, baby Saja. Jaden. Baba. Pa? Saan mo nilagay ko rin na pencil? Paulan pa ni Paulan. Paulan ka nga, baby loves. Paulan ka. Papa. Ate, nagsasabi si Jaden. Asan na mama? Asan na mama? Mama.